Mejuah-juah man banta kerina Mamre, bere ukurta kesempaten si ibereken Tuhan banta, banci ngelakoken PA bas paksa enda. Mari sipuji lebe Tuhan alu ngendeken kitab ende-endenta 296, siendeken ayat 1. Man bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, lit sapat-sapaten. Perbuah kata ni suan, bas kita anak Tuhan. Perbuah kata ni suan, bas kita anak Tuhan. Mari ras kita ertoto. Tetap kami ipersikitindu Tuhan, gelah geluh kami erpemeteh kerna katandu, janah nggeluh ndalanken katandu e. Em ncidahken geluh kami geluh si erbuah, e me erbuahken perbahanen-perbahanen si mehuli, si maba nanam, si maba guna si mehuli man kalak si deban. Bage paksa enda ilakoken kami PA, ajari kami gelahna iangka kami ras ialoken kami katandu. Bujur kataken kami bandu kerna kesempaten enda, pasu-pasu pimpin perdalanen PA enda. Bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto bandu Bapa. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, 1 Timotius bindu 6 ayat 17 seh 19, nina Kata Dibata bagenda tersurat. 1 Timotius 6, 17 seh 19. Ajarkenlah kalak bayak i bas ertadoni gelah ola meganjang ukurna, dingen gelah ola ia ernalem man erta-ertana si la tetap. E me kinibayakenna, tapi ernalemlah man Dibata, si mere alu melumbar kerina keperlunta guna kesenangenta. Ajarkenlah gelah idalankenna si mehuli, gelah bayak ia i bas perbahanen si mehuli, gelah nggit ia mere, janah meriah ukurna mereken si lit i bas ia man kalak si deban. Alu bage ipepulungna erta guna dirina si banci iarapkenna i bas paksa si reh, gelah idatna kegeluhen si tuhu-tuhu. Seh i jenda. Si jadi tema man banta bayak i bas perbahanen si mehuli, alu tujun gelah Mamre meteh pentingna mereken pengajaren ntah pe persinget man anak-anakta. Bage pe sapih-sapih Mamre, maka ola meganjang ukur dingen ernalem man ertana. Gelah Mamre nuduhken usihen man anak-anakna, bage pe sapih-sapih Mamre, kara kecibal nggeluh si mehuli, maka idat me kegeluhen si tuhu-tuhu e. Mamre si mehamat, lit ungkapen nina bagenda. Bas tep-tep si ialoken kita i bas Dibata nari e, lit ititipken Dibata i je sada bagin sikerajangen kalak si deban. Enda ngataken ras ngingetken, maka si lit bas kita e, situhuna labo kerinana kal kita guna. Labo kerinana kal e sikerajangenta. Sebab i basa lit ititipken Dibata sada bagin si jadi sikerajangen kalak si deban, janah digelarna e titipen, ititipken. Maka la banci lang arus nge enda isehken, arus nge enda ibereken man si mada, si empuna, segelah ula ka kal si perajang, si pan, si pakeken si labo sikerajangenta. Mamre si kelengi Tuhan, bage me si nina i bas ogenta 1 Timotius 6 ayat 17 seh 19, ngingetken gelahna Timotius sebagai si ngepkep perpulungen i kota Epesus paksa e, nehken kata enda man perpulungen, janah genduari kata e pe peseh man banta Mamre. Piga hal si singetken bas ogenta ndai e me si pemena, gelahna kalak bayak, uga kal gia buena ertana, uga kal gia buena kinibayakenna, ula kal meganjang ukurna, ula kal ia ernalem man erta-ertana, man kinibayakenna e, tapi ernalemlah man Dibata. Engkai maka bage? Engkai maka singetken gelah kalak bayak tah uga kal gia ia bayakna? Ula kal meganjang ukurna, sebabna la banci lang arus si inget. Iinget kalak bayak e, maka geluhna, si nasa lit si bas ia e, Dibata kap empuna. E maka, adi Dibata empuna, berarti geluhta e pe Dibata menentukenca, katawari atena ibuatna i bas doni enda nari. Kuakap singet turi-turin kerna kalak bayak si lenge, si enggo pepulung melala ertana. E maka nina, "Malem atendu, o tendingku, enggo melala ergun-gun erta-ertandu, cukup guna piga-piga tahun, man minem pesenangkenlah dirindu," nina. Tapi kai nina Dibata, "O mutu, berngi enda kam ibuat. Man ise nge kari erta-erta ndai?" Janah seterusna, ula meganjang ukur kerna si lit i bas kita e, gelahna ula e mahanca, ula kiniliten si lit i bas kita e, mahanca kita sirang ras Dibata, mahanca sirang ras kalak si deban. Sebab bagenda, kalak si meganjang ukur e merasa ia si hebatna, ia si beruhna, ia si jagona. E maka tempa-tempa ise pe la ia perlu. Kitik, la kena beluh kalak si deban. E mahanca kalak pe la nggit ras ia, ia pe akan menjaga jarak dengan orang lain. E maka nina pe bas ayat 17, gelah kalak bayak e tah uga kal gia bayakna ia ula kal ernalem man erta-erta ntah kebayaken e. Erkiteken kai? Kebayaken e nina ndai la tetap. Adi ngerana kita erta kebayaken, megati si dedeh kam, banci meterehna, metereh ka perlawesna. Janah labo ngasup manusia engkawali nagangi ertana, bahkan isidah kinatana deh kam, la terjeng sen si bas koncangta e. Bas rekeningta pe banci keri. Adi la kin kita empuna, bage me kira-kira. Teruhen, lit ungkapen nina bagenda. Payo alu erta kebayaken alu sen, manusia banci ngelakoken melala hal, tapi labo kerina hal. Terkhusus e, adi bas paksana sekalak jelma iperhadapken ku bas kematen. Nina i bas Masmur 49 ayat 8 seh 10, "Ise pe la banci nebusi kesahna ntah pe nggalari tebusna man Dibata. Sabap tebusen guna geluh manusia meherga kal kap. E maka kai saja pe igalarkenna la pernah cukup, gelah ia isilahi kematen dingen banci nggeluh rasa lalap." E maka sidah, la erbayak-bayak sa jelma e. Adi enggo seh sipatna, seh paksana, nadingken kegeluhna Dibata, labo lit kalak ngasup ertahan. E maka ndai kataken, payo alu erta kebayaken banci melala hal ilakoken, melala hal ilitken, tapi labo kerinana. Mamre si mehamat, terusna kai nina ndai? Maka ingetken kalak bayak e, maka labo lit gunana, la gunana adi bayak ngenca ia secara materi, secara erta. Tapi la bayak i bas maba nana, maba guna si mehuli man kalak si deban. Ayat 18. Lit ungkapen nina bage, "Nilai hidup seseorang pertama-tama bukan diukur dari seberapa banyak yang mereka kumpulkan atau berapa banyak mereka miliki, tetapi diukur dari seberapa banyak yang mereka bagikan bagi orang lain. Jelas nina si enda ndai, uga kal gia buena erta kebayaken sekalak jelma. Adi labo lit e nanamna, labo lit gunana man kalak si deban, labo pernah ibagikenna secara kata Dibata, rikutken peraten Dibata, e labo lit gunana. Kira-kira bagenda, Mamre. Bicara tetangga rumahta e kam tiap wari entabeh-entabeh gulen, rumah mian gule. Merim nari gebuk gulen e. Sak me bage kam, rempet kita melihe banna, misalna. Kuakap, uga kal gia rusurna kita nganggeh aroma bau gulen e. Tapi adi labo kari sipan gulen e, ndigan pe labo kita besur. La kita pernah besur. Bage kira-kira gambarna. Adi si lit bas kalak e, labo pernah ibagikenna man kalak si deban, labo lit kai kal pe nanamna, labo lit kai kal pe terakamna. E maka ndai jenda la banci langkep e. Ula siperagang si sada si lit bas kita e. Justru nina ndai, dalanken si mehuli, sipakeken si lit bas kita e man kalak si deban, gelah la terjeng kita ngenca ngenanami pasu-pasu pemere Dibata, tapi kalak si deban pe ikut ngenanamisa. Alu bage ka nina ndai bas ayat 19, bas natsta ndai, isanaken nina, maka alu ndalanken si e, banci iarapkenna erta i bas paksa si reh. Rikut i je ndatken kegeluhen si tuhu. Ertina, ngarapken erta bas paksa si reh, ketika kita mau berbagi dengan orang lain, ketika apa yang kita miliki itu, kita punyai itu, juga dapat dirasakan oleh orang lain. E maka secara doni nina, nterem kade-kadenta, nterem temanta, nterem sima-simanta. Dikune bas sada paksa, tanda kutip, lit ka kita man sampaten, tah kai kita perlu man kalak. Menahang tan kalak, menahang nahe kalak, nehken penampat. Dage kira, ih, nina mis, ih, wajar kal kalak e, mehuli kal si anu. Mari, ras-ras kita nampatisa, secara doni. Bage pe secara kiniteken, kai si bahan kita e. Dage temanta manusia, i bas kita makeken si lit bas kita e, bagi senaken i bas Matius 25, ayat 35 seh 40, 42 seh 45. Yesus pernah ngataken man si arah kemuhenna, "Sabap kai perbahanenndu man seninaNgku si kitikna enda, e ka perbahanenndu man bangKu." Man si bengket ku neraka nina arah kawesna, "Kai si labanndu man seninaNgku si kitikna e?" Em si bas penjara, sakit, la ruis, pertanen ras si debanna kerina, e kang situhuna si la ibahanndu man bangKu. Ertina, mari dage sipakeken si lit bas kita, gelah la terjeng kita ngenca ngenanamisa. Tapi kalak si deban pe ikut ngenanamisa, gelah nteremna kalak ngejapken kuasa keleng ate pasu-pasu Tuhan. Mari ras kita. Sehken kami bujur man bandu Bapa, katandu si enggo seh man kami paksa enda. Sampati kal kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badiandu, maka banci pe ipakeken kami. Alu bage, bayak kami i bas pertadoni, bayak kami bas kiniteken, bayak kami i bas berbagi ras kalak si deban kerna si lit i bas kami, gelah reh nteremna kalak si banci ngejapken ras ngenanami kuasa keleng ate ras pasu-pasundu. Reh kami ertoto bandu, bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Mari siendesken persembahenta. Alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 272, siendeken ayat 1. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e ka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, i ertoto. Ipuji sembah kami Kam Tuhan, ipermuliaken kami gelarNdu si badia. Rembarnalah Berita Si MeriahNdu tengah-tengah doni enda isaksiken, iberitaken kami. Udah si e me persembahen enda sada bagin ipakeken i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, gelah dahin-dahin pelayanen e banci tetap ilakoken alu mehuli. Pasu-pasuNdu persembahen si endesken kami, pasu-pasu pe tetap kegeluhen kami, jabu kami, pendahin usaha pencarin kami, pasu-pasu pe tetap kiniteken kami, gelah reh pakukna i bas kami erkiniteken erpengarapen man baNdu. Tuhan pe si masu-masusa, maka kerina program-program Mamre tengah-tengah gerejaNdu, Runggun Simpang Seleng enda, subuk e runggun bage pe sektor 1 seh 19, banci tetap erdalan alu mehuli. Sampati pegegehi kami kerina Mamre, gelah selaku bapa i tengah-tengah jabu, ngasup kami tetap mereken usihen man anak-anak kami, man seisi jabu kami. Subuk i bas ndalanken tanggung jawab sebagai bapa, sebagai orang tua, bage pe tanggung jawab nggeluh erkiniteken man Tuhan. Bapa si perkuah, pasu-pasuNdu kerina Mamre, gelahna Mamre si lanai kuh jabuna, si enggo menjadi orang tua tunggal, ngasup tetap alu gegeh kuasa kepentarenNdu ndalanken tanggung jawab si iampeken Kam e. Kami Mamre si ku denga jabu kami, banci ikelengi kami, erge kami Moria i tengah-tengah jabu kami. Mamre si nimai pemereNdu tua anak i tengah-tengah jabuna, setia ia tetap i bas erpengarapen man baNdu, setia i bas pertoton, bage pe sabar ia ras Moria i tengah-tengah jabu. Tek kal kami, rencana Tuhan si mehuli lit man anak-anakNdu enda. Ras anak-anak si ngilumikenNdu i tengah-tengah jabu kami, kepkep ajari, pasu-pasu ia kerinana. Bapa, pemerintahen kami, bangsa ras negara kami pe pasu-pasuNdu, gelah wari ku wari reh ulina, reh majuna bangsa ras negara kami enda. Melala si arus ipindo kami bandu, tapi lit itehndu kai si iperluken kami. E maka Kam si ncukupkenca kerina keperlun-keperlun kegeluhen kami, gelah arah pemere-pemereNdu e Bapa, reh ngasupna kami nggeluhken kegeluhen kami, dalanken sura-suraNdu saja. E dam pertoton kami dan pengarapen kami, ipenangkih kami ku Kam, arah gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan, si enggo ngajari kami ertoto, ninta belasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si ndeher enda, alemi min salah kami, bage alemi kami salah kalak man kami. Ola min kami oba Kam bas percuban, tapi olangilah kami duru si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.